Nao, mbaitũ tũtwĩe nesa na tũendee nesa. We are back. Wona twapotea, twĩthaa twiseũvya kũngĩ, okay? But we will always come back, that's granted. But now that we are back, a collection ya maũndũ ala matwĩe maendee is here, okay? Nĩ kana wĩse kwĩthĩa, in case you did not come across them in other platforms, then here we go. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa you're up to speed with some of the interesting updates kana maũndũ ala mekĩkaa Ũkamba, okay? Kuma ĩla ya mwiso ĩla tweethĩtwe na ũneenany'a, nĩmo maũndũ ala methĩtwe maikĩtĩka na makachĩte attention ya GK Network, okay? Aya, chime in, let's talk about what has been happening, na ndiũnenga my opinion on here. You also leave yours on the comment section below if you have something to say. Alright, welcome back to my YouTube space. Nye nĩtawa GK. Thank you so much for clicking. Those that have been around, jamani, thank you for always staying. Asanteni sana. If you're coming across GK Network ĩla ya mbee, karibu mũno ku GK Network. Click the subscription icon ambayo unaiona hapo. We are on the road to 10,000 subscribers. Mwa etha ndwa subscribe, wĩthaa weteele kĩ kana chao? Subscribe jamani, bure, hutozwi chochote, unabonyeza mara moja basi. Okay, let's get to 10,000 on this episode. Alright? Now, before we get into this episode, P Tech Services, ala matwĩe va kavinda kaasanga, nĩmwĩsĩ P Tech Services has been one of the faithful partners ambao tumefanya kazi na wao for quite some time now. Ĩla ũkwenda services sya electronics syaku wĩanĩ na mũsyĩ, ila sikwenda repair, maintenance, ingĩ installation, the people that are going to be sorting you in a professional and reliable manner is P Tech Services, jamani. Ai ũnidi kũtũmĩa namba ĩsu mene vau screeninĩ, ũmatavye vata waku. They're very, very affordable and they do a very good job. Wafikie and get sorted, mtu wangu, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwaendeea na kwĩkya kw'oko. Mavinda asu maikwenda mũndũ kwĩkala nthĩ manamwa, endeea na kwĩkya kw'oko, ngwĩaa neiw'e nye vitii, matukũ onthe nĩw'o mũndũ. Alright? P Tech Services wanasema they take care of your technological needs so that you can focus on what really matters. What matters, ũmanthi mũndũ wakwa. Tũlike on this episode. Now, nauma nagwĩa kana kuma ĩla ya mwiso ĩla twaĩ na ũneenany'a, nĩkwĩthĩĩtwe na a number of interesting happenings kana events, ya, syĩkĩkĩtwe Ũkamba. Na on this episode, twĩtha twi catch up na some of the most interesting ones ambazo zimepata kufanyika, nĩ kana wĩse kwĩthĩa you're updated. One of them ĩnaĩ ũvandi wa mĩtĩ, mũthenya ũla ũna declaretwe a national holiday, nĩ kana ũkesa kwĩthĩa spirit ya tree planting really imeingia kwa watu, na kĩla mũndũ nĩwakwata mwanya wa kũthi ũvanda mũtĩ. Mũndũ ndakasya, "Nye nthũkũmaa Monday to Friday, ona angĩ Monday to Saturday, na ndikwataa saa sya ũthi ũvanda mĩtĩ." Nĩkũnethĩiwe na mũthenya special wa kũthi kũvanda mĩtĩ. Now, I have to say, mũthenya ũsu ũnaĩ very special to GK Network, nũndũ mwĩsĩ vaa we promote environment conservation and tree planting is majorly part of that. Na mnajua tunafurahia sana mazingira ambayo, unajua, yamepandwa miti, greenery, nini nini, mambo mazuri. Okay, and so we had a special connection to that particular day. Na besides that, kwa Mũkamba, tũkwetwa ũsũvĩa mbaĩ mwa. Na kwoou, highlight ya mũthenya ũsu, kile ambacho tunajivunia nĩ kana the honor of that day inatwaiwe Ũkamba, ngalĩko sya Makueni. Tũnonie Mũsumbĩ Ruto na mũka wake Rachel, Deputy President Rigathi Gachagua and the wife, Dorcas, na other government officials maijoin governor wa Makueni kũũya kũndũ kwĩtawa Kibwezi West, pandũ vetawa Kiu kũvanda mĩtĩ. Alright? Mũthenya ũsu ũnaĩ set apart nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwathing'ĩlĩĩlya spirit ya kũvanda kwa mĩtĩ across the nation, kana Kenya yonthe, Kenya nima. Andũ ma Kĩtui masyaa Kenya ngima. We, andũ ma Kĩtui kweli mwĩvoteka kana mwaemete tene? Yani mwĩtaa Kenya ngima na ũkwĩsa kwĩthĩa silikalĩ ĩvindĩtye. Aya, manthĩ mbũke ndĩ mũtũye nũndũ ĩmwatũtw'ĩkĩthisye ngima ĩndĩ. I'm joking. Nĩmwĩsĩ Kĩkamba kya Kĩtui can get quite interesting, eh? Na nĩmwĩsĩ mavinda amwe we borrow ndeto imwe syoo, nũndũ ũtũmĩte ndeto sya Kĩtui, ndikwasya ũneenete ta mũndũ wa Kĩtui, nĩmaneenaa Kĩkamba ta kyũmaemela. Lakini kwĩ ndeto imwe syoo ũvoyete wĩkalaa ta wasomeie Harvard ya Kĩkamba ũkesa Watu wa Kitui jamani, tunawafurahia sana. Nye Kĩkamba kya Kitui kĩnthekasya. Emiai vau, diversity is beautiful, okay? Na tunawapenda hivyo, okay? Now, back to our episode. Nakwĩa kana mũthenya ũsu ũnaĩ special, nĩ kana wĩse kwĩthĩa reforestation ni kitu ambayo watu wame action towards. Nũndũ as a globe, kwa hivi sasa kila mtu nafikiri anajua, we are facing climate change issues and we are working towards a green earth. Wĩse kwĩthĩa nĩtwathũkũma towards SDGs ambazo ni vision ambayo inaangaliwa by Vision 2030. Okay, na Kenya haijawachwa nyuma, kana Kenya yĩthĩtwe among countries ambazo zimekuwa kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kĩndũ kĩu nĩkyavikia kwĩtha kĩachieviwa. Alright, na kũu Mũsumbĩ, deputy wake na ndongo ingĩ mbingĩ kũjoin governor wa Makueni ngalĩko sya Ũkamba nĩnavikie kwĩtha mũno ndi encourage andũ aingĩ wĩse kwĩthĩa nĩmavanda mĩtĩ nũndũ in Kenya we are looking at kũvanda mĩtĩ 15 billion by mwaka wa 2032 mũvangonĩ wa kũũngamya deforestation kana kũtemanga kwa mĩtĩ na kũtũngĩĩa kũla yatemangiwe, na kũola greenhouse emissions. Kĩla kĩkĩkĩte over the years. Kwa hivyo what is happening right now is reforestation, kũrestore mĩtĩ 5.1 million acres of deforestated landscapes across Kenya. Na Ũkamba is, you know, far and large, some of the areas ambazo zimekuwa affected na deforestation. Okay? Na kũu, nafikiri on that day you actually took part in one way or the other, even in the smallest of ways, ku make sure nĩwavanda mũtĩ, onethwa ũnavandie ũmwe, kwa ala manavandie zaidi ya moja, good job, well done. Kana ala matanekwata mwanya, nũna contribute in whatever way, hata kama ulipigia watu simu, ukawa encourage, hata kama ulipelekea watu chakula ambao walikuwa wanapanda hiyo miti, whatever contribution ambayo ulimake, even if ulituma pesa, mĩtĩ yaũwa, yavandwa, kana etha nũnaendie kũndũ mĩtĩ ĩnavandwa, wanaweza kwĩthĩa nĩwavanda mũtĩ. Jamani, kazi nzuri. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwa restore our planet, na nũndũ charity begins at home, kyambĩĩa mũsyĩ mwa, na mũsyĩ witũ nĩ Ũkamba, nĩkwatĩa in whatever way ulijituma, naweza kwĩthĩa nĩwavanda mũtĩ, onetha ũnavandie o kwaku mũsyĩ we, nũndũ nũnonie Mũsumbĩ ka clip kana atembie mũno ka Mũsumbĩ ndang'ang'ana mũno kũvanda mũtĩ nginya ona nesa waluka. But in everything, usually there's a light moment to it. So that, I think that was the light moment of the day. Anyway, bora kuna mti ambao umepandwa kwenye area ambayo imekuwa deforestated before na inafaa kuwa na miti, na nũnavandie mũtĩ. Kazi nzuri. Alright? Mũthenya ũsu nĩkwatĩa nĩ mũthenya ũkatũngĩlĩĩlawa nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩkyalika mĩtwenĩ ya andũ kana conservation of environment is as important as preservation and protection of human life. Nũndũ ĩla ecosystem ĩkwĩw'a mũyo kana ĩla nature is happy, ĩla nature ĩkũtana, onake mũndũ wĩsaa kwĩthĩa automatically amefurahia nũndũ wĩsaa kwĩthĩa things have come full circle. Alright, that was that. Ĩũlũ wa National Tree Planting Day, maũndũ angĩ manekĩkie, Zipporah Eric nũnaumĩlile ndaĩa mũno, ĩtina wa kĩko nekiwe, ũtakolwa nĩ mwana ũmwe ũkũmwĩta Man of God, ambapo alilia sana, akwasya kana, in fact, have a listen to what she had to say. Kwa nini wachungaji na tunawapenda? Kwa nini mnatufanyia hivyo? Yaani leo ni siku yangu imekuwa tu sijui siku aina gani. Kama kawaida niliamka saa 10, nikajitayarisha. Nikienda kwa mkutano, nikajitayarisha, nikapanga watu wangu, nikawaambia tukutane, twende injili. Kutoka hivyo mwenye ulikuwa umepanga na yeye, ni kitu mlishapanga na yeye one month ago. Kwa ũkuvĩ, kwa andũ ala pengine amkukutana na ile clip, Zipporah Eric anasya kana ve mũthũkũmi wa Ngai manavangĩte maima katavani ũvoo kũndũ, ekia ngalĩ yake mauta, akũna ngalĩ mwaki, avĩta Mombasa Road, na avika ngalĩko sya Kibwezi, wesa kwĩthĩa nĩwatw'ĩka stranded, nũndũ nĩwasimĩwa simũ, ndesĩ akũnĩe ũũ, ndesĩ avikile mũndũ ũsu ata, ndesĩ ũndũ mew'anĩte yu mekwatĩanĩe ata, wĩse kwĩthĩa etha nĩ mauta elĩte ũtũngĩwa, etha there was some appreciation ĩnaĩlĩte kũmekĩwa nĩyamekĩwa. kũattakiwa. Yu e vau e stranded e na andũ make ma wĩa, na ndesĩ sua ũsu yu, ona ndesĩ emaĩvangya ata na kwĩthi ata. Kĩndũ kĩnosiwe differently na andũ aingĩ, kwĩ andũ manosie ta kĩvũthya, ambayo kwĩ andũ makwasya nĩ kĩvũthya kĩtwĩe vo kwenye gospel industry, katĩkatĩ wa amwe, nenda kwasya amwe ma athũkũmi ma Ngai na aini kũmavũthĩĩsya kana kwona maĩlĩte ũkũna wĩa woo mana, mayũlwa kana mena mavata, mena mĩsyĩ masũvĩaa kwĩsĩla inengo isu syoo. Na ũkwĩsa kwĩthĩa ĩla mameta kũndũ, ĩta meũmonethya kana wanengiwe mana kĩnengo kĩu naku nengana mana. Na ũkwĩsa kwĩthĩa nĩmamakua naĩ, na wesa kwĩthĩa namo nĩmoomĩa. Kwa hivyo ni kitu ambayo imekuweko, kulingana na some of the reactions that I got to see. Andũ angĩ namo nĩmanainterpretia case ĩsu ta kĩvũthya kĩu nĩkyaingĩva mũno kana nĩkyaimba, nũndũ mũndũ ũkũnengete ndaĩa ona simũ wake wĩvũa, nũndũ really mashida ya teknolojia ũingia kana technology glitches nilikaa vaa na vaya, lakini mũndũ ona kĩu kĩlika, ona ũvoyaa simũ, no ngovikĩla mũndũ ũsu ũmũtavye ũmũelesye kĩĩ na kĩna nĩkyekĩkaa na vailye na vailye na vailye, kana ona ũkatia ujumbe kana message ya simũ yakwa nĩyavoa kana kwekwa na kwekwa, nongo mũndũ ũsu one really unampa heshima. Lakini kĩĩ kya Zipporah Eric kĩnasimiwe kĩsimĩtwe na andũ aingĩ weza kwĩthĩa really kawaida ya mtu angechukulia tu ni kama ni madharau, na kwa kweli nĩkĩnosiwe ta madharau, no Zipporah Eric anakyosie ta madharau. Na weza kwĩthĩa maũndũ mailye kĩthembanĩ kĩu. Mwenye nakwa ndikũlya ĩ, kana nasya lĩ. Kuna syĩndũ, kwanza matukũ aa kwĩna a lot of conmanship. Nũseo ũkesa kwĩthĩa mũndũ nĩweka due diligence yaku nesa. Etha nĩ mũndũ wovikĩla, manthĩthya mũndũ ũsu nũũ, etha ndũmwĩsĩ, nũndũ ona Zipporah anasyaa mũndũ ũsu ona mayĩsene. Nĩ mũndũ tu ũnakĩtie ũmũnenga ndaĩa nũndũ eyĩta mũtumishi. Amothi ũtavany'a ũvoo nake. Lakini nũseo ũkesa kwĩthĩa mũndũ nĩweka background checks, ũkaelewa mũndũ ũũ ona atavanasya kyaũ, doctrine yake nĩ ya mũthemba mwaũ. Nũthi ũsupport mũndũ na ũkwĩsa kwĩthĩa wa support doctrine ĩla we ũtaũngamĩaa. Ushaona, ni vizuri mtu unafanya background checks pale, ũkesa kwĩthĩa nĩwamanya mũndũ ũsu na kwake haswa ni wapi. Nĩ kana ũkesa kwĩthĩa wendete kwake ona simũ wake ũkavoa. Ndwasya bearing. Mũndũ ũsu nĩwĩsĩ kwake nĩ va, nĩwĩsĩ atavanĩasya va, etha eyĩta pastor, na la muhimu atavanasya kyaũ. Matukũ aa aĩ nakw'a nĩ kũthũku. Kũtembea matukũ aa wĩ kĩlalinda nĩ kwĩsa kwitĩwa kũndũ. Aiaiaiaia. Mwĩsa kwasya ndyamũtavya kana mũyaona Zipporah wa Eric ndaĩa, learn from her. Na mwala makwĩka andũ, malilikanw'e kana mbaĩ nĩkwenda ũsũvĩwa. Okay? Now, in other news, Zipporah nũnavikie kwĩtha ndasũngĩa tetesi sitwĩe vo myaka mingĩ, kana ngewa syalejewa kana nĩwelikĩtye kwenye mahusiano na mũtangasi fulani, nĩ kana amũpromote wathi. Ngewa syaetete thĩna mũno nũndũ Zipporah asya aina gospel, nĩ mũtwae, andũ nĩmesĩ nĩ mũtwae, lakini nũkũwetaniw'a na mũndũ fulani. Kwoou wesa kwĩthĩa syĩndũ isu sikwĩkala nesa na andũ ala mamwĩthukĩĩasya kana maconsumeaa wathi wake. Na wesa kwĩthĩa ona siye ũu Zipporah we nũkilĩtye kana ndekwĩneenea. Na at last, nũvikie kwĩtha ndaumĩla aneenea ngewa ĩsu, aelesya andũ nĩ kyaũ kyeekĩkĩte, maũndũ mailye ata, na ngewa sya mũthemba ũsu syaumanĩtye na kũ. Here is what she had to say. Nĩwetie nasya, katika ĩla walika katika ministry wĩthĩaa kaũ wĩvo, na nyie ndiũlea. Nĩnĩthaa ndienda kwĩthukĩĩsya andũ ũndũ mekwasya. Na but one thing I know, nyie Zipporah Eric, nĩvoa nĩ kwĩka nesa. Nĩngũmention mũtangasi ũsu, lakini ndiũmention ĩsyĩtwa yake. Lakini nenda kũũtavya, ethĩwa ve andũ twathũkũmana namo, nĩ ma station ĩsu maumĩte. Na ũmĩsĩ, mwĩĩtu wa Mwanĩki nĩnĩtũmaa kwĩtũma nũndũ wa kwĩthĩwa neewe thĩnanĩ. Na namina kũmanya vala numĩte, ndyaaũka ũvũa ngũilũ. Yes. Nĩnendete kwosa syĩndũ serious. Na nĩnookĩlile na nengwa opportunity, tela ũtonya ũnenga ũmũnthĩ mũketha na show. Mwathi kũna show. Ĩla mwetwa mwĩ aingĩ katika andũ aingĩ ala mwameta, nĩvesaa kumĩla mũndũ ũkasya, na ũsu nĩwe wĩsĩ the best. Yes. Ngai nĩwandethisye nanengwa platform ya vau. Na nathi, na navika vovo, namĩnengwa na nakwatĩa. Ũmũnthĩ onaku ĩla ũkambĩta kyathĩnĩ kyaku, ũkoona wĩa ũla wakwa nthũkũmaa. Nĩnĩsĩ. Kĩla Ngai ũndethetye. Nĩwĩsĩ. Ĩla nakwatie opportunity ya vau, nakũnĩwa simũ, ona ethĩwa nĩ kũndũ nĩthoketwe, nĩnĩtembeaa kũtea. Kĩtumi akwata ũtea. Ngũtavya nĩkĩ. Katika andũ ala ngũthi ũkomana namo katika ground ĩsu nĩendete, nĩ over 5000 people. Andũ 500,000 kwambata. But wambĩte ũkanisa ala nĩendete wa kyumwa ũsu, maybe ndonya ũvikĩa andũ elĩ. I mean 200 people. So noosie vata wakwa nasya, aya aingĩ mo ngwenda ngavikie. Nakwa kumĩla nambĩĩe kwina nĩ mũini nakũlasya, kweli, nĩngona mũkutano wa andũ nasya, aleluya, na masye, mew'e maathimwa ninyie. Ĩla nanengiwe opportunity, nĩnathũkũmie. Nĩnathũkũmie, na nathũkũmie ũu o na ũmũnthĩ nĩthũkũmaa o mbeangange. Na ĩla nakwatie opportunity, nĩnoosie nathũkũma na weethĩa namo maikwenda kũndia nũndũ wa kũthi. Na nyie wandũma, ndekũvithany'a nĩenda. So long as nĩna vinya, nĩnĩendaa. Na yo nũkũnĩaa kĩndũ ũkethĩa ndũkese ũcomplain. Nũndũ wa kwĩtha Ngai anengete mana, eka nakwa nĩtandĩthye. Na ĩla twaendie twathũkũma Ngai, twaendeeie na twaendeea na wesĩtha ndiũtia katika show yoyote. Yes. Harakatini sya show ĩla ngũthi, andũ metha mayona like, huyu ndiye anapendelewa, ũũ nĩwe wendeeiwe, ũũ nĩwe ũkwendwa mũno. Na we Ngai navika mbee mwa karo, Ngai anengaa o ĩla favor, o ĩla grace yake. Ngai na makathimo. Nakwata microphone mainĩe chorus. Kĩla mũndũ wĩthĩawa auĩte mbuku. Nĩtinya kana ve kĩndũ kĩseo nĩkaa, ate ũkwĩtũma takwa. Ndikolwa ona naĩ mũito. Naĩ 2018. Na nĩnthũkũmanĩte na andũ asu mũno ĩvinda yasa. Na nendie nyie noona nakwa ĩla nanengwa opportunity isu nenda ũmĩtũmĩa. Nĩenda kũkwĩa vai kaũnda akomana namo. Naĩ mũito. Na nĩnaendaa na kana kau nĩ mũito. Kĩndũ kya mbee ndiw'aa nthoni ĩla nĩ mũito nũndũ wa kwĩthĩwa nĩ no mpaka nĩthe na syana. Na wĩ na mũsee. Na wĩ na mũsee. Yes. Na nĩendaa nĩkuanĩte na ĩvu yu, na ngĩtaa kwona maimbolota na kya. Nũkwona kaitũ. Na ndiendaa ũmana imagine. Ai, ndiendaa ũmana maenda kwasya ata ĩũlũ wa. Sunga vyũ. Nĩvasunga ũkethĩa mũvika ũĩtiwa kuma kũtha kĩndũ kya menya karo. Nyie nĩnĩyĩsĩ by the way. Nyie nĩnĩsĩ ngoo yakwa. Na Eric no mbĩsĩ. Naendaa nĩ mũito. Na to make the matter worse, navikie ĩvinda yakwa ya kũsyaa. Nasyaa ona Wednesday. Namina kũthyũmũa. Nekalile for one month. Ũkw'a karo na mwĩĩ kũtwĩũkaa nĩ mwene. Nĩw'o. Kĩatũ kĩla kĩũvinyĩĩte nĩwe wĩthaa wĩsĩ. Mathĩna nĩwe natwene na mathĩna maingĩvĩte mũsyĩ kwakwa ũkethwa na ndiona kĩndũ. Nĩngũthi Ngai na lakini ndiũkwata kĩndũ. No kĩla nyie nathiũsya. Naendie kwina Tononoka. Nĩ na mwai ũmwe na nusu. Nĩkwĩte kana kana vana. Nĩla naendie namina kũtetheka. Nalika kwĩw'a ngewa. Ĩĩ, okĩlile athiĩ. Okĩlile kwĩw'a ngewa oku. Oku nza. Na nyie nasyĩthukĩĩsya, nasyoka syatũvikĩa na mũsyĩ wakwa. Nyie kwĩmanya ninyo. Aki ndienda ũmana mũkasya. So long as Eric wakwa na Ngai wakwa nĩmeongelewa. Vai kĩndũ kĩ woo ta kwilĩĩlwa syĩndũ kando. Na ningĩ Eric kyo mũndũ ũme. Aile kwĩtha afilĩie. Na ta mũndũ, na wĩthĩa like, kenda no kwosa action, no ose. But kĩndũ kya mbee ndikwĩa Eric nĩ mũkĩi wa Ngai, nĩ mũtangĩĩe. Eric nĩwasyosie kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na we aatĩĩe o mĩtalatala ĩla yaĩlĩte o kũatĩĩwa. Nĩ kana ũtheu wĩthe wĩ kyaũ? Wĩthe wĩ o. Okay. Na ala maĩ concerned, o no mũndũ ũkamakũlya, nũndũ wa kwĩtha nĩmatwĩsĩ, nĩmaasya, "I'm sorry." Okay. Haya, habari unayo. Okay. Pia nũnakũlilw'e ĩkũlyo ya mĩsũngĩle yoo ĩla masũngano kwĩsa kwĩthĩa yĩna a lot of controversy. Na Zipporah asya kana kuma ĩla wambĩĩe kwina asũngaa ũu na bado nũkũendeea. Okay? Na watata kũsyoka ĩtina kuma ĩla wambĩĩe kwina na oyu wasisya frequency. Saa hii it's more rapid. Matukũ aya it's more of twerking. In fact, cameraman nĩtũkwĩw'a focus vau, vau nĩvo attention yĩĩ. The means has become the end. Okay, na ti Zipporah weka, kwĩ andũ aingĩ mũno mena mĩsũngĩle ĩsu. Ona kwĩ angĩ mosũngaa ona mbeange woo Zipporah. Kusema ukweli, kuambiana ukweli ni kitu mzuri, na andũ mekovakana langi, mĩsũngĩle ta ĩsu iko na aibu, hata wao wenyewe wanajua. Mesĩ nesa ki, they are twerking. Mĩsũngĩle ĩsu yĩna nthoni na yĩna aibu. As long as it's bringing money, ni twende nalo. Nĩ ĩkũlyo mbaitũ. Na Yesũ eana, e mwaĩlu kwa Ngai na kwa andũ. Matukũ aya andũ measya, "I don't care what people say." Mũndũ wĩ vata na ũngĩ amũtavasya ũw'o, mĩsũngĩle ĩsu ĩkatuma andũ ala meyĩtaa gospel artist meũmĩsũnga mavũthw'a. Now, ti mũndũ ũsu ũmena, nĩ action, the kiko, separate action from mũndũ ũsu, lakini action ĩvĩndũawa nĩ mwene. Okay? ĩkatuma mavũthw'a, makathi kũndũ matũlĩlwe na andũ, andũ mayasya masũngaa ũu, namo andũ asu maiketha na makosa nũndũ isu nĩ lifestyle syoo. Lakini nyinyi mmewaonyesha, you can twerk. Na ti raia woka, ona andũ angĩ aingĩ makamavũthĩsya mĩsũngĩle ĩsu. Ve ũndũ na mũno, mũno wa anything ũtumaa kĩndũ kĩtw'ĩka sumu. Too much of everything is dangerous and poisonous. Now, andũ angĩ manaĩ na issues nĩ Kasolo na Justina. Mnakumbuka wakati waliletana juu, na they settled their issues. This is what they had to say. I'm very sorry for kukutusi kwa TikTok live. I think I was so bitter. I don't know what was happening. I was confused. I think so, because wakati ulinitusi kwa TikTok. Kasolo. I spoke good of you. Appreciate that, my dear. Don't see the negative. You didn't spoke bad, good. You Sawa. Thank you, guys. Guys, Kasolo is one of my big friends. We are not enemies. We will never. All right, there you have it. Now you are updated, you're up to speed with some of the highlights sya maũndũ ala methĩĩtwe makwĩkĩka. This video will go up the following week after wiki ya all of these happenings, yeah? Kwoou etha nũnamisimisiie kũngĩ kana ndũnekomana nasyo, now you are updated courtesy of GK Network. Make sure nĩ wa subscribe. All right? Nĩ mwĩsĩ nĩ tradition ya GK Network, jamani, kuambieni asanteni sana for clicking our videos and watching to the very end, especially. Mwenzenu napenda kuambieni asanteni sana. Thank you for all the support you accord us, clicking our videos, leaving positive comments when you have something to say, giving it thumbs up when you enjoy it. Jamani, asanteni sana. All right? Twendane mwa, tũsũvĩane na tũisapotiana, na tweka kĩu twĩtha twaakana ithyĩ kwa ene, na mũno mũno ta mbaĩ ya Mũkamba. Nye nĩtawa GK. I will be seeing you on the next upload. Be blessed.